Hello everyone, this is Let's Speak English with me, Habtab. እዚ መደብ ትምህርቲ ቋንቋ እንግሊዝ ንጀመርቲ፣ እንግሊዝኛ ብትግርኛ ንጀመርቲ፣ ካልኣይ ክፋል፣ Lesson 2፣ ሌላ። Hello, my name is Solomon. Hello, my name is Solomon. ሰላም፣ ኣነ ሰሎሞን እበሃል። What's your name? What is your name? What's your name? መን ሽምካ? መን ሽምኪ? My name is Helen. My name is Helen. ሽመይ ሄለን ይበሃል። Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. ጽቡቕ ሌላ ወይ ከዓ ቃል ብቓል ክትርጎም ከሎ nice to meet you ማለት ምርኻብና ደስ ይብለኒ። ከም ሰላምታ ግን nice to meet you፣ ጽቡቕ ሌላ። ምስ ሓደ ሰብ ንመጀመርያ ግዜ ክንላለ ከለና ንህቦ መልሲ። I'm happy to see you again. I am happy to see you again. I'm happy to see you again. እንደገና ምርኻብና ባህ ይብለኒ። I'm happy to see you again. Pleased to see you again. Pleased to see you again. ብተመሳሳሊ እንደገና ምርኻብና ሕጉስ እየ ወይ ባህ ይብለኒ። It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. ምርኻብና ባህ ዘብል እዩ። I'm glad to see you. I am glad to see you. I'm glad to see you. ጽቡቕ ሌላ። ቃል ብቓል ክትርጎም ከሎ I'm glad to see you ማለት ብምርኻብና ሕጉስ እየ። Who do you live with? Who do you live with? Who do you live with? ምስ መን ትነብር? ምስ መን ትነብሪ? I live with my family. I live with my family. I live with my family. ምስ ስድራይ እነብር። I live alone. I live alone. በይነይ እነብር። I live with my boyfriend. I live with my boyfriend. ምስ ኣፍቃሪየይ እነብር። I live with my sister. I live with my sister. ምስ ሓብተይ እነብር። How old are you? How old are you? How old are you? ዕድሜኻ ክንደይ እዩ? ወይ ዕድሜኺ ክንደይ እዩ? How old are you? ክንደይ ዕድሜኻ? ክንደይ ዕድሜኺ? I am 20 years old. I am 20 years old. I'm 20 years old. ዕድመይ 20 ዓመት እዩ። ወይ እውን ብሓፂሩ I'm 20. I'm 20. ወዲ 20 እየ ወይ ጓል 20 እየ ንምባል። Tom, this is Helen. Tom, this is Helen. Tom, this is Helen. ቶም፣ እዚኣ ሄለን ትበሃል። Helen, this is Tom. Helen, this is Tom. ሄለን፣ እዚ ኸዓ ቶም ይበሃል። Where are you from? Where are you from? Where are you from? ካበይ ኢኻ? I am from Eritrea. I am from Eritrea. I'm from Eritrea. ኣነ ካብ ኤርትራ እየ። ነዘን ስጋ ሕጂ ዝረኣናየን ኣብ ዳያሎግ ንምርኣይ እዘን ዝስዕባ ሓፀርቲ ዳያሎግ ንከታተል። Hello, I am Rajesh. What's your name? My name is Finan. Hello, Finan. Where are you from? I am from Eritrea. ካልኣይቲ። Where are you from, Lucy? I am from Kenya. You are Kenyan? Yes, I am. Where in Kenya? Nairobi. ንነብረሉ ቦታ ምስ ጠቐስና ኣበየናይ ክፋል ናይቲ ዝተጠቕሰ ቦታ ምዃንና ንምሕታት where in። ንኣብነት Where do you live? I live in Eritrea. Where in Eritrea? In Asmara. Where in Asmara? In Tirabolo. What do you do? What do you do? What do you do? ስራሕካ እንታይ እዩ ወይ እንታይ ትሰርሕ? I am a student. I am a student. I'm a student. ኣነ ተምሃራይ። I'm an engineer. I am an engineer. ኣነ መሃንዲስ እየ። I'm a nurse. I am a nurse. I'm a nurse. ኣነ ኣላይት ሕሙማት እየ። I'm a plumber. I'm a plumber. I am a plumber. I'm a plumber. ኣብ ምግጥጣም ቱቦታት እሰርሕ። ሞያና ክንሕተት ከለና ሞያና ብትኽክል ምእንቲ ክንነግር እዞም ዝስዕቡ ንሞያ ዝጠቕሱ ቃላት ሓደ ብሓደ ንርአ። Accountant፣ accountant ናይ ሕሳብ ክኢላ። Bodyguard፣ bodyguard ሓላው ነብሲ። Carpenter፣ carpenter ጸረባይ። Cook፣ cook ከሻኒ ወይ ኮኮ። Dentist፣ dentist ሓኪም ስኒ። Journalist፣ journalist ጋዜጠኛ። Firefighter፣ firefighter ሰራሕተኛ መጥፋእቲ ሓዊ። Hunter፣ hunter ሃደናይ። Hairdresser፣ hairdresser መሻጢት ወይ ሰራሒት ጸጉሪ። Engineer፣ engineer መሃንዲስ። Lawyer፣ lawyer ጠበቓ ወይ ናይ ሕጊ ክኢላ። Mechanic፣ mechanic መካኒክ ዓራይ መኪና። Nurse፣ nurse ኣላይት ሕሙማት። Optician፣ optician ሓኪም ዓይኒ። Plumber፣ plumber፣ plumber ክኢላ ምግጥጣም ቱቦታት። Physician፣ physician ሓኪም። Secretary፣ secretary ጸሓፊት። Teacher፣ teacher መምህር። Veterinarian ሓኪም እንስሳ። Waiter ኣስተናጋዲ። Waitress ኣስተናጋዲት። Where are you from? Where are you from? Where are you from? ካበይ ኢኻ? I am from Eritrea. I am from Eritrea. I am from Eritrea. ኣነ ካብ ኤርትራ እየ። What's your nationality? What is your nationality? What's your nationality? ዜግነትካ እንታይ እዩ? ወይ ዜግነትኪ እንታይ እዩ? Which country are you from? Which country are you from? ካበየናይ ሃገር ኢኻ? ካበየናይ ሃገር ኢኺ? I'm from Eritrea. I am from Eritrea. I am Eritrean. I am Eritrean. ኣነ ኤርትራዊ እየ። ኣነ ኤርትራዊት እየ። Where do you live? Where do you live? Where do you live? ኣበይ ትነብር? ኣበይ ትነብሪ? I live in China. I live in China. ኣብ ቻይና እነብር። I'm Chinese. ኣነ ቻይናዊ እየ። I'm Chinese. ኣነ ቻይናዊ እየ። ኣነ ቻይናዊት እየ። I'm British. I am British. I'm British. ኣነ እንግሊዛዊ እየ። ኣነ እንግሊዛዊት እየ። Eritrea, Eritrean. ሃገር ጠቒስና ነቲ ሃገር ዝምልከት ነገር ወይ ከዓ ወዲ እቲ ሃገር ዝኾነ ሰብ ክንጠቅስ ከለና ንጥቀመሉ ቋንቋ። ኤሪትሪያ፣ ኤርትራ፣ እታ ሃገር። Eritrean፣ ኤርትራዊ ሰብ ክኸውን ይኽእል ወይ ዝኾነ ኣብታ ሃገር ዝፈሪ ወይ ነታ ሃገር ዝምልከት ነገር። ነዚ ዝምልከት ቁሩብ ዝርዝር ክንርኢ ኢና። Nigeria, Nigerian። ናይጄርያ፣ ናይጄርያዊ። መብዛሕትኡ ብ A ዝውድእ ሃገራት ሓደ ዓይነት ኣድጀክቲቭ ወይ ቅጽል ኣለዎ። ንኣብነት Eritrea, Eritrean፣ Nigeria, Nigerian፣ Uganda, Ugandan፣ America, American። Eritrean, Nigerian, Ugandan, American ክንብል ከለና ሕጂ ኣብተን ሃገራት ዝፈሪ ነገር ወይ ከዓ ወዲ እተን ሃገራት ዝኾነ ሰብ ክንጠቅስ ከለና ንጥቀመሉ። እዚ ኣሰራርሓ ቅጽል ግን ይፈላለ እዩ። ንኣብነት ብ ን ሳውንድ፣ ን ዝብል ድምፂ ዝውዳእ ከም በዓል ቻይና፣ እቲ ቅጽል ፍልይ ይብል። Japan, Japanese፣ Sudan, Sudanese፣ China, Chinese። ካልኦት ፍልይ ዝበላ ሃገራት Congo, Congolese፣ Senegal, Senegalese። ነዚ ንምብራህ ገለ ሓፀርቲ ዳያሎግ ንርአ። Are you Kenyan? Yes, I am. What about you? Are you Kenyan? No, I'm not. I'm not Kenyan. ካልኣይቲ ሓፃር ዳያሎግ። Where are you from? I'm from Japan. You are Japanian? No, don't say Japanian. Japanese. I am Japanese. Ah, Japanese. Yes, Japanese. ካልኦት ካብቲ ሬጉላር ዝኾነ ኣቀራርፃ ቅጽል ፍልይ ዝበላ ሃገራት ስዒብና ንርአ። Britain, British። እንግሊዝ፣ እንግሊዛዊ። France, French። ፈረንሳ፣ ፈረንሳዊ። Holland, Dutch። Holland, Dutch። ሆላንድ፣ ሆላንዳዊ። Germany, German። Germany, German። ጀርመን፣ ጀርመናዊ። እዚ ንሌላን ኣብ ከባቢ ሌላን ዘጋጥመና ቋንቋ ወይ ዘድልየና ቋንቋ እዚ ነይሩ። ካልኣይ ክፋል ኣብዚ ወዲአ ኣለኹ። የቐንየለይ። እዚ ትምህርቲ እዚ የድልዮም እዩ፣ ክጥቀሙ ይኽእሉ እዮም ንትብሎም ሰባት ሼር ካብ ምግባር ኣይትቆጠቡ። ኮመንትስ ከዓ ኣብ ምሕያሽ ስለ ዝሕግዘኒ ኩሉ ግዜ ክጽበ እየ። Thank you very much. That's all for today. Bye bye.